Тәыла ауааԥсыра ирызхаша агрипп чымазара залаҵа макьаназы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра иамоуц, аха иааз ахәҭак згәабзиара ашәарҭара иҭагылоу амедицинатә усзуҩцәа рзоуп. Уи 2000-ҩык ирызхаша ыҟоуп. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра ахәышәтәра апрофилактикатә цхыраара рыҭаразы аусбарҭа аспециалист хада Есма Гәниаԥҳа лажәақәа рыла, есышықәса иҟалҵо алаҵа иабзоураны, шамахамзар, дычмазаҩхаӡом. Есышықәса иҟасҵоит ари алаҵа, избанзар зона рискаҿ ҳаҟоуп ҳара, аҳақьымцәа, амедикцәа, убри азыҳәан ачымазара ҳмыхьырц азы иҟаҳҵоит алаҵа. Сҭаацәа зегьы, хымԥада, ирзыҟаҳҵоит. Есышықәса ҳтәыла ауааԥсыра ирзыҟарҵоит алаҵа Ультрикс иԥыршәахьоу вакциноуп. Уажә ироуз алаҵа аагоуп Ростовынтәи. Иаарласны ауааԥсыра ирызхаша авакцина иазыԥшуп. 15 000 адозақәа вакцина Совигрипп захьӡу. Егьырҭ ауааԥсыра рзыҳәан иҟаҳҵарц алаҵақәа. Ауааԥсыра арҭ алаҵақәа иҟарҵарц ауеит есышықәса иахьыҟарҵо амедучреждениақәа рҿы. Ҳазҭоу аҭагылазаашьа иақәыршәаны, ахәыҷқәа зегьы ирацәаны реизгара ҟамларц азы, класс-классла ашкол аҿы еизганы убра иҟаҳҵарц ҳгәы иҭоуп. Есма Гәниаԥҳа лажәақәа рыла, ари авакцина ковид чымазара иаҿагылаӡам, аха егьырҭ асезонтә грипп чымазарақәа ирзырхоуп. Зегьы ирабжьалгоит, еиҳаракгьы аковид чымазара зхызгаз. Чымазара зыхьқәаз ҩымчыбжь ма инареиҳаны иҵхьазар, иҟарҵар аҭахуп, избанзар риммунитет каҳан иҟоуп, асезонтә ачымазара рмоурц азы уигьы алаҵа ҟаҵатәуп. Агрипп чымазара иаҿагылоу алаҵақәа ҳтәыла ауааԥсыра есышықәса жьҭаарамзазы ирзыҟарҵон. Сынтәа ари аус мызкы иахыԥаны иалагеит. Агәабзиарахьчара аминистрра иҳарҭаз аинформациа ала, дара ианаамҭаз иаҿарҵеит, аха апандемиа иахҟьаны алаҵа ҭзыжьуа ироуз аҿаҵа ианаамҭаз ирзынамыгӡеит. Аспециалистцәа излазгәарҭо ала, агрипп чымазара еиҳа ианцәырҵуа ажьырныҳәеи жәабрани мзақәа ҳәа иԥхьаӡоуп. Убри азы игәы иаанны акәзаргьы, излагаз авакцина уаанӡа риммунитет арыӷәӷәара иахьӡоит. Аԥҵара анҵәамҭазы Москвантәи иаараны иҟоуп 15 000-ҩык ауааԥсыра ирызхаша алаҵа. Алаҵақәа рызшахоит араион цыԥхьаӡа аполиклиникақәа. Аҳақьымцәа абжьгара ҟарҵоит ауааԥсыра мап ацәырымкырц авакцина аҟаҵара. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.